Yah, ginian dikasih gua. Untung ada gua lu, Bek. Mentok. Jadi ada yang ngempanin, ha? Lu harusnya terima kasih sama gua nih, ha? Lu pada terima kasih sama gua. Emang kadang-kadang lu kagak ada balas jasanya sama gua lu. Hah? Kasih apa kek lu ke gua? Gua kan ngempanin tiap hari. Kalau bukan gua, lu makan dari mana? Ayo. Mana ini mah? Masa pembinaan udah merah pergi. Apa sih? Kok sepet-sepet? Bar! Bar! Hah? Sini lo! Apa ya? Dipanggil. Apa lu? Ini makanan apa sih? Ya ampun. Ngapain Bang Haji makan itu? Itu umpan bebek sama entok. Wah, kebeneran banget lo. Hah? Ngerjain gua lo. Ketahuan makanan bebek. Emang dasar lo. Wah. Aduh, ampun, Bang Haji aja yang ngomong-ngomong lagi. Ya. Aduh. Pagi-pagi makan umpan bebek gua. Aduh, ya diomelin dah. Aduh, diomelin dah. Ya, ini oh, pegang gigit lagi. Bek, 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 bek.